Pharmacology classifications made easy mnemonics. Part 2. Are you struggling to remember drug classifications and their effects? Well, today we have got easy to remember mnemonics that will make learning pharmacology super fun and stress-free. You will never forget this drug class again. Stick around and let me show you the tricks. The first one, antiarrhythmic drugs. Antiarrhythmic drugs for heart rhythm problems. Mnemonic, the perfect beat can't fail. T represents class 1 sodium channel blockers. Example, lidocaine, procainamide. P represents class 2 beta blockers. Example, metoprolol, atenolol. B represents class 3 potassium channel blockers. Example, amiodarone. C represents class 4 calcium channel blockers. Example, verapamil, diltiazem. F represents class 5 miscellaneous. Example, adenosine, digoxin. የመጀመሪያው አንታሪትሚክ ድራግስ የምንላቸውን ደግሞ የልብ ምት ችግር ያለባቸውን ለማከም እንጠቀምበታለን። እንግዲህ ከነዚህ ውስጥ እንግዲህ አንታሪትሚክ ድራግስ የምንላቸው ክላስ 1 2 3 4 5 ብለን እንከፍላቸዋለን ማለት ነው። በአጭሩ እንደዚህ አድርገን በመያዝ ለማስታወስ ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። Have you seen any of this drug used in emergency medicine? Let me know your thoughts below. ከዚህ ውስጥ ካሁን በፊት ለኢመርጀንሲ የምትጠቀሙት ካለ ወይም ደግሞ ያያችሁት ካለ ኮሜንት መስጫ ላይ አስቀምጡልን። Second one, H2 antagonists and proton pump inhibitors. H2 antagonists and proton pump inhibitors, gastric acid blockers. Mnemonic, H2Ps always outperform. H2 means H2 blockers. Example, ranitidine, famotidine, cimetidine. P represents proton pump inhibitors. Example, omeprazole, esomeprazole, pantoprazole, and so on. እንግዲህ በዋናነት ደግሞ እነዚህ H2 antagonists እና proton pump inhibitors የምንላቸው በዋነኝነት የጋስትሪክ አሲድ ብሎክ ማድረግ የሚታወቁ ናቸው። ደግሞ የሚመነጭ አሲድን ብሎክ ያደርጋሉ ማለት ነው። እንግዲህ H2 ብሎከርስ የምንላቸው እንግዲህ ተጠቃሹ እነዚህ ራንቲዲን፣ ፋሞቲዲን እና ሲሜቲዲን የምንላቸው ሲሆኑ ፕሮቶን ፓምፕ ኢንሂቢተር የምንላቸው ደግሞ ኢሶሜፕራዞል፣ ፓንቶፕራዞል፣ ኦሜፕራዞል፣ ራቢፕራዞል የምንላቸው ተጠቃሽ ናቸው ማለት ነው። Do you prefer H2 blockers or proton pump inhibitors for treating heartburn? Let's discuss in the comment below. ለሃርትበርን H2 ብሎከሮች ናቸው ወይስ ፕሮቶን ፓምፕ ኢንሂቢተርስ የምንላቸው ናቸው ተመራጭ? ኮሜንት ላይ ተወያዩበት። Third one, anti-cancer drugs. Anti-cancer drugs, chemotherapy drugs. Mnemonic, chemo rides with big fighters. C represents cytotoxic drugs. Example, cyclophosphamide. R represents radiotherapy. B represents biological agents. Example, imatinib, rituximab. F represents folic acid analogs. Example, methotrexate. እንግዲህ ለኛው ደግሞ አንቲካንሰር ድራጎችን ለማስታወስ chemo rides with big fighters በማለት ትይዙና ሲን የሳይቶቶክሲክ ድራግ የሚባሉትን አር ራዲዮቴራፒ፣ ቢ ባዮሎጂካል ኤጀንቶችን፣ ኤፍ ፎሊክ አሲድ አናሎግስ የምንላቸውን በአጭር ለመያዝ እንጠቀምበታለን ማለት ነው። Which anti-cancer drug class do you think has the most potential for breakthrough? Comment below. 4. Vasodilators. Vasodilators, drugs that dilate blood vessels. Mnemonic, don't forget nitroglycerin is popular. D represents direct vasodilators. Example, hydralazine, minoxidil. F represents fosinopril. It's a group of ACE inhibitors. And nitroglycerin, it's a group of nitrates. P peripheral alpha 1 blockers. Example, prazosin. ቫሶዳይሌተርስ የምንላቸው በዋናነት የደም ቧንቧዎችን በማስፋት ይታወቃሉ። ከነዚህም ውስጥ እንግዲህ ባጭሩ ለመያዝ ዶንት ፎርጌት ናይትሮግላይሰሪንስ ፖፑላር ብሎ ባጭሩ መያዝ ይቻላል። የመጀመሪያው ዶንት የሚሆን ዲን በመውሰድ ዳይሬክት ቫሶዳይሌተርስ ብለን ከነዚህም ውስጥ እንግዲህ ሃይድራላዚን እና ሚኖክሲዲል መውሰድ ይቻላል። ለኛው ኤፍ ሆኖ ፎርጌት የሚለውን ኤፍ እንወስድና ፎሲኖፕሪል ኦር ኤሲ ኢንሂቢተርስ ከሚባሉት መውሰድ እንችላለን። ኤን ናይትሮግላይሰሪን ከናይትሬቲክ ውስጥ እንወስዳለን። ፒ ፐሪፈራል አልፋ 1 ብሎከርስ ከሚባሉት ፕራዞሲን መውሰድ እንችላለን ማለት ነው። Have you ever seen nitroglycerin used in the emergency room for chest pain? Let me know in the comments if you have worked with any of these. 5. Anti-inflammatory drugs. Anti-inflammatory drugs or non-steroidal anti-inflammatory drugs. Mnemonic, just pick naproxen or ibuprofen. J. JAK inhibitors. Example, tofacitinib. P represents prostaglandin synthase inhibitors. Example, ibuprofen, aspirin. N represents naproxen. I represents indomethacin. ለእንግዲህ አንቲኢንፍላማቶሪ ድራግስ የምንላቸውን ጀስፒክ እና ፕሮክሲን ኦር አይቡፕሮፊን ሾርት ለመያዝ ይቻላል። ጀ ጃክ ኢንሂቢተርስ፣ ፒ ፕሮስታግላንዲን ሲንተሲስ ኢንሂቢተርስ የምንላቸውን፣ ኤን እና ፕሮክሲን፣ አይ ኢንዶሜታሲን ብሎ መያዝ ይቻላል ማለት ነው። Which non-steroidal anti-inflammatory drug do you usually reach for? Ibuprofen or naproxen? 6. Anticonvulsants. Anticonvulsants or drugs for seizures. Mnemonic, Valerie, let's go, raise awareness. V me represents valproate
valproic acid, L represents lamotrigine, G represents gabapentin, R represents rufinamide, A represents acetazolamide። እንዲህ አንቲኮንቨርሳንትስ የምንላቸው ለኤፒሌፕሲ ሲዥር ለምንጠቀምበት ነው። ከነዚህ ውስጥ እንግዲህ እነ valproic acid፣ lamotrigine፣ gabapentin፣ rufinamide፣ acetazolamide የምንላቸው ተጠቃሽ ናቸው ማለት ነው። Seizure management can be complex. Have you studied any of these anticonvulsants? Share your results below. At the final or conclusion, did you know mnemonics help you unlock pharmacology? I hope this trick make your study sessions easier and more fun. Like if you want more video like this, and don't forget to subscribe for weekly pharmacology tips and tricks. Got your own mnemonics? Share them in comments. Let's help each other out. See you next video.